Next ge ready tew dai ra Group B. Group B ge heba kezap gai ra Kanzei Neume. Mi kesang, haimena heba dibe, kepe ke. Kezapeu du keza mi da, zai tewme du tew mi da. Next ge ready tew dai rabe. Group B, Group B ge heba hai ra, Kanzeibe Neume. Penui wang ma belungki ge, Bible competition gu, Bible ke helitbe ge, ngua gai rabe kena, zu gai rabe kena. Azang Nggimbe Neume, ZNBC Tamenglong, zai Anale Rechilungle Ndaime, ZBC Jalukie Town, nangnai ngkau ge la mei. Aige announcer board ke wang ai leine yu lei. Group B bau, nangnui ne kedai lu dezaine, nangnui hangge pei ai de lei. Anui competition bam chu ra suage, Bible competition gu bam chu ra suage, kia ramme leine, peram peram gu, kia ramme leine, nangnui hela ge ta kai ni mak ge, pelung ge bam mai ra hangge kiam gai lei. Judges tew wang ramme, azang Matthew Nriame Tungze. Number kena, azang Heguikuabe Ndaime, ZNBC Tamenglong. Number 3, azang Poramzobe Nkuame, Pastor New Mende. Number 4, azang Talamding Neime, Kuare. Number 5, Anale Suangle Neime, Laishuang. Number 6, azang Zian Ipualung, Children Director, ZBCA. Number sena, azang Hennes Thomas Namzerang. Azang duina judge tew wang lei kaseube rang ai da. Apau changge group C mbau ready tew dai ra. Apau changge group C mbau, heba hai ra azang Hamtobe Mpenme. Ba be ke, tewmi kesang. Next, group C. Group C, next. Bible recitation tew ramme leine, nangnui dekau ge la mei, hall lungge, hela ge bam di chai, hall lungge gu ge rangge, rang ai ze lamui lei. Rasam kia ra, kia helit ramme leine, nangnui hela ge bam di chai, pelungge gu ge rangge rang ai ze lamui lei. Hello, hello. Rasam keheli ra ge judges me ramme, nangnui chang kai ze bamme, nangnui de kau ga la mei, nangnui lei ze. Keda kua ru ra hangge, peichi gai de lei. Tewmi kesang. Tew ni pereige, Group A, Group B, Group C, tew ni be perei lei dege pei hera na kahingnambe chang ra de lei. Anui next section chu dai gu da. Judges beramme bam hangge, arrange tew ra hangge, steward meram ze, rangai ze lamui lei. Tat suri lau. Nggia ze. Anui Bible recitation ne kachu dai u da, cheube ziegene choirme dui lei ze tat kai mak ze ntau i ri lau, cheube kiam gai ze lamui. Nangnui heleu tew ku lua, taurim mai bei ze, nangnui tew lui lu tat zing di ne dau lak ka. Choral competition ge kezauaime leine zu, helambia gene ketaube pei lei. Tewmi sang da, heleu tewbe mi lung wangchang da, pehî gut ze, pekeu pekeu ziemmena zeume, seu ze namai gu program hang ziegene hereu ze penui kethei lu ze namai wang ze tew de lei. Haimena zu hube ngau mak ku da, seu lu su du nangnui lungsiai mak lei, seube rang du ai dei da, chuna Bible recitation ze ne kachu dai gap ku de lei, seube ziegene, hereu lu su du hela ge bam ze bamme nggia ni ze gu kai dai lau. Anui program lui meri lei, lui zi gu da, mâti mak lungge Bible ane lui di u lei, pehî tei ntie lak ku lei. Anui Bible bam kechum pei ze lamui, seu ze bamme su du, penui lottery kuai dezaine kat kat runne kuai pa ku lei, seube ziegene, peting lu lak lei, seube rang ai da. Anui, aige judge, namai gu judges medui zi, seu ze i kia pa kai ra. Seu dezaine penui wang ai ra, seu lu zene, anui kelum zun ne lu zene second session ze pelang kat anui Bible recitation ze su dai gu lei, seu rang ai da. Namai gu judges medui, railangbe ge Isuiwangle Neume, pa ne stage presentation ze pa ne lu gu, pa kenabe ge Mister Matthew Riame, pa ne pronunciation zaine clarity, pa ne pie gu, pa kechumbe ge Heguikuabe Daime, pa ne accuracy, pa ne pie gu, pa medaibe ge Pauramzuabe Kuame, pa ne voice articulation, intonation, seube pa ne pie gu, pa mengeube ge Mister N G Ipualung overall, pa ne pie gu lei, seube rang ai. Ai medui ze, pesuage nggiane ze, judges medui pesuage wang ai dezaine anui gu second session su ra hangge, anui gu pastor, CBC gu pastor, Painingpeu, pa ne kelum mai lu ne anui tewchu gu, zaine participants, namai gu Bible recitation ge zau ai ra medui i list ge keu ai dezaine, nangnui lei ze hereu lu du pesuage pa kai lau, seube kui ze lamui, number 1 ge Iralungbe, Suiisile Neume, Irale Kuame, Ilungtaule Pame, Ringgangile Nriame, Ileulungbe, Izeile Kuame, Janet Pame, Isamneile Riame, Iramhuile Neume, Misuaikamle Neume, Huazesuang Pame, Panggiadile Neume, Sangtui Neume, Ramdeiyibe Richard Neume, Ibampeule Pame, Sentuile Kuame, Ningchingneile Pame, Namzeiyile Pame, Dinsale, last ge Bill Clinton. Clinton Daime, penui ne naka kia ra medui da. Participantsme leine leme guang ai ra. I kiakeube gu list gene cheu ze tatkeu ra mei, cheume ke lottery tew nei mei, aige participantme leine pesuage wang kam mai lu ni. Pehî tew nga ma ra, aliam pei ne cheu ze wangap ti ra hangge. Namai gu Bible kia helitbe ge participate tew ramme leine pesuage wang kam mai di lau, kau lane pehî tew nga mak ra ziegene stage gene cheu ze, pat lu ze kiagap kiagap te ra, chige anui gu judgesme ramme lei ze pesuage penui bam lui ze lamui da. Chine chige kelum mai lu ze anui gu pastor hangkat ne kelum mai lu zene anui chu gu lei, cheube rang si gai. Wang ai lau. Confuse tew ma ra namai. Bible kia rabe zene ziemmena hangkai kat kia gu lei. Penui kia rabe Bible verses, Bible bam zene, Bible gu chapter zene. 1 Timothy chapter 4, pekua ra, public meram lei ze anui congregation again tau ze bamme. Anui lei ze Bible pekua ra hangge 1 Timothy chapter 4 gu verses 11 to 16. Kia gu, pa kenabe ge Ecclesiastes chapter 12 gu verse 1 gene, verses 1 gene 8 changme kia gu, Proverbs chapter 20 gu verses 1 to 10, apau kechum gene kia gu lei. Aige wang dezaine penui lottery tew gu, lottery tewbe luage, apau kechum ga, penui ne kuaipat pat pe, bam chum ge kat kuaipat pat pe penui kia gu de lei. Chige judgesme ne pie mi ze pie ra hang ziegene rang ai de lei. Penui bam lu kam mai dezaine, chuna judgesme ntau gai zene participantsme wang kam mai dezaine anui gu pastor, Painingpeu CBC gu pastor pa ne wang lu ze kelum mai lu ne anui chu gu lei, chibe rang ai da. Bible ge lead tew ramme anui gu Inggimbe, zaine Rechilung le penai ne, cheu ze anchor tew wang gu, pastor ne kelum mai ra. Chida kelum mai ra nui. Kangambe Hera, tinggîm ge bambe, Zeme gu desuang, baptisme Rapeu Tingwang, anui lui ga ze kandambe Hera, ningchu ketube pei de lei, nang bachiami benai, nang gut yibe tei ze, rangeu di lau, cheu ze ningchu keru zai ningchu suang ai de lei. Pehî yibe, sena se chum de keu ze chuna, herasam kie ai ze keringbe tak, herui hetak, herasam kie ne, kechaime je tewkanring lei, herasam kie ne hera ram pungwang gu lei, aipau samkie ze hename, lungchu daime chî mak gai siabe ziegene, anui, pe gu pe gu herakiangna gene, herasam kie met nchuk ze, anui kia lit ra hang, peting ra mai bi wangchang de lei. Aize, pei kedeiperei gu hetu hang mak ze, hezi dibe hang mak ze, hera hangge pemi hungbe chang ra, Tingwang nang hera tâtewchibe peu anui ruage wangkeu ze, anui zu ngua ketei tew ai lau. Zai herasam kia ramme dui kang ramme dage du, penui kuaipat kuaipatbe ze, aize a ringting hangge kannang lau de lei be chî lu, mai rasam kia dikbe ne pei ngai dei mak ze bam ra, nang ne penui keneibe lei tew ntip kai lau. Zai nang ziegene pedam lu ze, hera kû ngking rantau ze bam leine ze, pei anui kunpau kargabe chang lau. Peting keti kedui, hera bak ge pei gai ze, tinggîm ge tew gum kedei ge pei chang ra hang, anui Rapeu Jisu Khrista ziegene kelum ze kie de lei. Amen. Hello. Hello. Judges. Isui wang le, Isui wang le neme nang kau ga bam mai dei mi, nang chu nang ze lamui lei. Isui wang le neme, Laisang. Nang de kau ga bam mai dei mi, nang chu nang ze lamui lei. Hello, check. Rasam kiaram, rasam kiaramme bau, list ke wangchang bane, ngkai kat wangchang a lei, kane su du, hangkereu seruk run da rei lei, nangnui ndaikau ga bam mai di mei, nangnui chu kuâ lamui lei. Rasam kiaramme bau. Rasam kiaramme bau, rasam kiaramme, nangnui ndaikau ga bam mai di mei. Rasam kiaramme, nangnui chu ku ze lamui lei. Anui chu mak bu suage, anui gu competition chu mak bu suage, gut kai ra hangge, ku ai ze lamui lei. Rasam kiaramme, nangnui ndaikau ga bam mai di mei, nangnui chu ku lamui lei. Anui gu pehî chu mak suage, wang tau gai ra hangge, ku ai ze lamui lei. Rasam kiaramme, nangnui ndaikau bam mai di mei. Volunteers me ramme, nangnui ndaikau bam mai di mei. Volunteers me ramme lei ze, nangnui lei ze. Active tew ra hangge, ra si kedai de lei. Bampeu le, ZNBC, Bampeu le, nang ndaikau bam mai di mei. Haimena, ’ngkuane mak ze bammi bam mai ra hangge, haimena ze kiam mai de lei. Hello. Hela ge photo camera me, photo name ramme, hereu ze, naka competition hie ne, nabe ra lei, kacheube ra ze lamui lei, pelung ge gu kai ra hangge kiam mai ze lamui lei. Hela ge photo kap ze, photo nap ze bamme duikang, nangnui pelung ge gu kai ra hangge kiam mai ze lamui lei. Competition hours hie ne bam zun bam mai ra hangge, haimena ze kiam mai ze lamui lei. Getaube 8 gu 1. Getaube 8 gu 1. Hei Tingwang, anui wangpeu gau, kedeirei leine ge ning ji â I desang lei. Ting kehube peireige ning ngeudibe kaibeipeu nang zeu. Zeu rasam kachibe da. Railangbe ge anui Rapeu Tingwang je di ze ta lei, a gum za peting keyibe anui wang herua ngaurube ziegene, pe kenabe ge committeeme zai anui leadersme ru di ze ta lei, anui hangna ru tâ keyibe tew heli a peting peibe ziegene. A zi â Richie Lunglen Daime, I ZBC Jalukie Town gene, zai currently I Risiki e teaching tew lamui lei, ze rang ai da. Good afternoon. Ibe tingna, railangbe ge, anui Rapeu, zene namai Fourth Youth Triennial Conference peiwang sang ai ze bampeu ze, di ze tuâ de lei. Zene pa kenabe ge, aige pampau pui ne sapkai ne i ’ntew ra gu da, kane du pa hangge wangchang lak ziegene i ne sapui gai ra de lei. Aize tew li ra, sap li ra, rang ai beibe ziegene program committee dage tuâ de lei, be rang si gai de lei. Nka aige, tatkeu rabe gu, sene a gu self introduction tew rei da. I ze Pelingsing ma deieme da, nka I Tamenglong ge lamui, zene misi ge, zene I ne school kakau za tew ze lamui lei, zene nka youth department gu ge tewsi ma le du, vice president tew ze lamui, zene Sunday school gu superintendent tew ze lamui lei, be rang si gai de lei. Nka, aige, anui gu tatkeu rabe, sene kakeu ra rei da. I Ralungbe, pa ne Ketangbe kam, pa kenabe ge Suisile Neume, pa ne IZBC New Jalukie, I Rale Kuame Namzeuram, I Lungtaule Salom Jalukie B, Ringgangyile Laisong, I Leulungbe New Mandeu, I Zeile Nzingning, Janet Deige, I Samneile Nzungkuak, I Ramhuile Magulong, Misoi Kamle Hekaukang, Hoze Suang, Tousem Part 1, Pangyadile Foklong, Sentui, ZBC Tening Town, Ramdeibe Richard, Mandeu, I Bampeule ZNBC Tamenglong, Sentuile Lalong, Ningsingyile Teguaram, Namzeyile Kangnam 3, Tisale New Bisungpui, Kelington, Impa Ningdi, aize participant 21me neka tatkeu rabe de lei. Zene kane request tew ne lei, haimena kanggia ze, nang ka helame puto ka bam ze gu ka mai lau. Anui ze, ai conference ze, mâ mak ze luai dai di gu lei. Namai nsonai de nai run lei. Anui puani lei ze keli a, helei ra ta mak lei ze nang ka gu ka mai dai lau. Mâ mak ze luai dai tu lei. Nang ka kia kebe ze 21 participant da, zaine nang ka serial puni si ra hangge, haimena, keda ra hang zene nang ka serial rangai ra rei da. Tew railang, kia railang rabe zene, Misoi Kamlaneume, Hekaukang Baptist Church, pa ne railangbe serial number 1 ne kia gu, pa kenabe ge, Panggiadilaneume, Folklong Baptist Church, pa ne pa kenabe ge kia gu, pa kesumbe ge, Sentuineume, ZBC Tening Town, pa medaibe ge, Sentuile Kuame, Lalong Baptist Church. Pa mengeube ge, Irale Kuame, Namzeurang Baptist Church. Pa serukbe ge, Ningsingneile Pame, Taguaram Baptist Church. Pa senabe ge, Hosie Suang Pame, Tousem Baptist Church Part 1. Pa desetbe ge, Ilungtaule Pame, Shalom Baptist Church, Jalukie B. Pa sekuibe ge, Ibampeule Pame, ZNBC Tamenglong. Pa kereube ge, Iramhuile Neume, Magulong Baptist Church. Pa kereu kat ge, Kelingto Ndaime, Mpaningdi Baptist Church. Kereu kena ge, Disale, New Beisumpui. Pa kereu kesum ge, Zenet Pame, Dege Baptist Church. Kereu medai ge, Iralungbe, Ketang Beukam Baptist Church. Pa kereu mengeu ge, Ringgangyile Riame, Laisong Baptist Church. Kereu seruk ge, Ileulungbe, New Mande Baptist Church. Kereu sena ge, Suisile Neume, IZBC, New Jalukie. Pa kereu sat ge, Isamneile Riame, Nzungkuak Baptist Church. Pa kereu sekui ge, Izeile Kuame, Nzingning Baptist Church. Ngkai ge, Namzeile Pame, Kangnam 3 Baptist Church. Ngkai kat last ge, Ramdeibe Richard Neume, Mamdeu Baptist Church. Aize ne ka tat keu ba sequence de lei, haimena helame pe mak ze ngking mi ngking ai lau ze, aliam bei ne, compere bei ne, hegui ze rangsi gai de lei. Hello. Okay. Participant tewme ram dage rangai neibe zene, nangnui kuaipatpepe kia gu da, kia dezaine verse kat ge, in case nang ne chita di zena rang lu kat rangai gu, helu ze pakenabe tew ze rang mak ku, chize nangnui ne kia chita dena verse, next gu verse kia tat dai da. Ze anui kena rang lak lei be rangai da, helu ze overall rangbe, mendai gumbe rangai zene pau peirei lang lak ke be rangai da. Chi mak zena ze, stage ne bai de dau de lei be rangai da, tua da. Naka railangbe participants. Kugai ra da, Misoi Kamla Neume, Hekaukang Baptist Church, pa ne wang ze, pi tei ga lau rangsi gai da. Teleu bam kakge, anui audience ramme information ge roi be lei neu dai, neu dai ta dage. Sambam kechum roi lamui lei, pa ne kuai pat pat be de, kiai lu tau lei, sambam kechum kia mak lei, nui lung reu su lau rai lei. Penui ne kuai pat pat be sambam kechum ruage. Penui sambam kechum kia chi kam lu wang lamui, penui ne pik ti pat pat be sambam lu ne kiau lei, ziegene haimena, gu mi gu ga dei lau, ra lamui lei. na nang kuai lube ze kai dia kai dia ku da. Mana nang kuai tat di na ramme kuai dai gau da. Aziam Soikamle Neume, aram zia Kaukang. Chuna i kera kuaipatbe zene, Keraibe Timoti 4 gu 11 gene 16. Sampei, Khrista Isua guâ ka'ngguapeu keyibe. 11, airamme ze die gai ze keteilia gai be lau. 12, peize mî ne de nang kahenabe je ngau na se lau. Kane nang â keneime dage samsabe tak gene, zai kebambe tak gene, kehungbe gene, keneibe gene, zai ka'nchibe lungpungbe tak gene, pie keda ra hang teiliabe chang lau. 13, I wangkeu mak tâne nang â baudime suage, raudiakaibe leisi sam ramme, kiabe ge benai, Hera gu sam pau rabe benai, keteiliabe tâ ge tâtewkuâ bam lau. 14, tâtew ra ning dage kela bambe ze, nang ning na se lau. Presbytery ne heba die gai ze, kemeu sam chang ze sappat kaibe gene ningchu pei gaibe zeu. 15, aipau tângeu ramme ze, tewtat bam lau. Chi ramme ge ning hekui gai zeu. Chidezai nang ka'ntaube mi haimena ne ngauchi le ra hangge zeu. 16, ning runne ningchu benai nang mâ keteiliabe ge ’ntingchî ze bam lau. Chize teimi ze bam lau, chigum tewbe gene ning runne ningchu benai ning sam ka'ngkingbe ze nang ne tew'nring gai gu lei, sui da. Pakenabe ge, wang ai dai ra, Pangyadile Neume, Folong Baptist Church. Keda ra paksumme ge Sentui Neume, ZBC Teningtau. A zi zene Pangyadile Neume, a ram zi zene Mpulua. I ne kia rabe sambam zene, Samrekum peruang 20 gu pedum 1 gene 10, 1. Hezau â keliang ra tew gai chibe kau, zai hezau â mi je tew kebeng gai chibe kau lei. Chizene nguakezit kai ’ndibe kau â kaningchingbe kau mak lei. 2. Tingwang lumpum mi kehingbe je â duilui ne kanrabe riâ de lei. Mi ge pe lumpum tabe kau â mâ mera ngau lei. 3. Mi ge ’nggî kaheugeibe gene bamdeudibe kau â kaningchingbe kau lei. Kane mi ge, kane kemiebe kau leine â ngua kahegei lei. 4. Karangabe kau â hekara ting ge helu pu mak lei, hesi ting ge pa gat kai ra ngau ra mak lei. 5. Ziemmena mâ tew ra ning ze bambe â hedui kechukbe gum lei, kane mâ kechime ne chize tuâ ku lei. 6. Ziemmena misonggame ne penui gu gu mâ pelingtewbe ze lerua lei, kane ziemmena lungsangtewbe kau ze sau ne peipat dui lau. 7. Ziemmena katilingbe kau, lungsangsing ne tâtewbe kau, ’ndaizeu ge pe name bechai ge lungtemi ze bam ra lau. 8. Samrambe heguang bamra ge ka'ntaube heguang â pe mik ne kechiabe leine chî lu lei. 9. Sau ne, I a lung tew ’nchi chak lu de lei, zai a gu hemui gene ’nchi lu de lei, ze acheu chî dui lau. 10. Periâ chang mi mak ze, mâ ka'nchube benai mâ ka'ndeube aibe kena Tingwang dage katenetbe kam lei. Thank you. Pakesinbe keu rai ze, Sentuile Neume wang ze peting kau lau ze rangai la. Sentuile Neume wang ze peting kau lau ze rangai lamui. Tingna ma yi lei. Hengeutew ze bambe a gu judgesme, a gu leadersme zai aige wang ai ze bamme ’nteumena zu tew hereu de lei. A zi zene Sentuile Neume, I zene Zeme Baptist Church, Tening Town, Nagaland gene lei. Chuna i ne kia rabe sambam kuaipatbe zena, Samrekum peruang 20 pedum 1 gene 10. Hezau â keliang râtew gaichibe kau, zai hezau â mi je tewkebeng gaichibe kau lei. Chizene nguakezit kai ’ndibe kau â kaningchingbe kau mak lei. Heguang lumpum mi kehingbe â duiluî ze kanthabe riâ de lei, mi ge pe lumpum tabe kau â mâ-merak ngau lei. Karengabe kau â kara ting ge helu pu mak lei, hechit ting ge pa gat kai ra ngau ra mak lei. Ziemmena mâ tew ra ’nning ze bambe â hedui gechukbe gum lei, kane mâ gechime ne chize tuak lei, tuak ku lei. Ziemmena misonggame ne penui gu gu mâ pelingtewbe letrua lei, kane ziemmena lungsangtewbe je châu peupat chi dui lau. Ziemmena katelingbe kau, lungsang sing ne tâtewbe kau, ’ndaizeu ge pe name pe chai ge lungtemi ze bam ra lau. Samrambe heguang bam rakge ka'ntaube heguang â pe mik ne kesiabe leine chî lu lei. Châu ne I a lung ’nchi chiak lu de lei, zai a gu hemui gene I â ’nchi lu de lei ze acheu chi dui lau. Periâ chang ’mmi makbe gene mâ ka'nchube benai mâ ka'ndeube aibe kena ze â Tingwang dage katenetbe kam lei. Ta da. Serial number 4, Sentuile Kuame, Lelong Baptist Church. Tingna ma i, a zi zene Sentuile Kuame, zai i ne Lalong Baptist Church Nagaland gene represent tew gai de lei. Zai i ne kia gai rabe hera sambam zene, Keraibe Timothy peruak 4 pedum 11 gene wangse 16. Peruak 11 ge, airamme ze die gai ze geteilia gai be lau. Peruak 12 ge, peize mi ne de nang kahenabe ze ngau ’nna se lau, kane nang â keneime dage samsabe tak gene, zai kebambe tak gene, kehungbe gene, keneibe gene, zai ka'nchibe lungpungbe tak gene, pie keda ra hang geteiliabe chang lau. Peruak 13 ge, I wangkeu mak tâne nang â baudime suage raudiak kaibe, leisi sam ramme kiabe ge benai, Hera gu sam pau rabe benai geteiliabe, tage tâtew kuâ bam lau. Peruak 14 ge, tâtew ra ning dage kela bambe ze nang ning ’nna se lau, Presbytery ne heba die gai ze, kemeusang chang ze sapat kaibe gene ningchu pei gaibe zeu. Peruak 15 ge, aipau tâ ngeu ramme ze nang tewtat bam lau, chiramme ge ning hekui gai zeu, chidezai nang ka'ntuabe ze mi haimena ne ngau chi le ra hangge zeu. Peruak 16 ge, ning runne ningchu benai mâ geteiliabe ge ze ’ntingchî ze bam lau, chize teimi ze bam lau, chigum tewbe gene ning runne ningchu benai ning rasam ka'ngkingme je nang ne tew'nring gai gu lei. Keraibe Timothy peruak 4 pedum 11 gene wangse 16. Thank you. Serial number 5, Irale Kuame, Namjuram Baptist Church. Haimena ze tingna mai. A zi zene Arale Kuame zene i ne wangbe heram, herakiangna zi zene Namjurang Baptist Church. I ne rangka rasam kuaipatbe herasam bam zene, samde karchibe ge bambe. Leisi kuak gene, Keraibe Timothy peruak 4 gu pedum 16 gene. Sampei ne Khrista Isua gu kangguapeu keyibe. 11. Airamme ze die gai ze keteilia gai be lau. 12. Peize mi ne de nang kahenabe je ngau na se lau. Kane nang â keneime dage, samsabe tak gene, zai kebambe tak gene, kehungbe gene, keneibe gene, zai ka'nchibe lungpungbe tak gene, pie keda ra hang teiliabe chang lau. 13, I wangkeu mak tâne nang â baudime suage, raudiak kaibe leisi samramme kiabe ge benai, Hera gu sam paurabe, benai keteiliabe tâge tâtewkua bam lau. 15, aipau, 14, tâtew ra ning dage kela bambe je nang ning na se lau. Presbytery ne heba dei gai ze, kemeu sam chang ze sapat kaibe gene ningchu pei gaibe zeu. 15, aipau tâ ngeu ramme je nang tewtat bam lau. Chiramme ge ni hekui gai zeu, chidezai nang kantuabe je mi haimena ne ngauchi le ra hangge zeu. 16, ning runne ningchu benai nang mâ keteiliabe ge ze, ’ntingchi ze bam lau, chize teimi ze bam lau. Chigum tewbe gene ning runne ningchu benai ning sam kangkingme je nang ne tew'nring gai gu lei. Rasam kiai dibe zene ’ngking gai nime tewme na reige pei Hera kanggiabe chang lau, tokeu da. Serial number 6, Ningchingneile Pame, Tegoram Baptist Church. A zi ne Ningchingneile Pame, a ram zi ne Tegoram, zai i ne neka pa gai rabe ne, Pauruapeu perak 12 gu pedum 1 gene 8 changbe. 1, naimikpui kesiabe ramme wangrabe ge, zai chiramme ge a lung wangchang ta de lei ze nang acheu rabe tingkum ramme wangna makge, ning ri ting ramme ge ningchu ka'ndampeu ze du chî le lau. 2, chize ning hangge naimik kebabe hekeu zai hegi ramme muikeu gai makge, zai tingrui lube chang kemâu sungpat dai makge zeu. 3, chipau mai dezai â heki reime kedun gu, zai peranchime ’ngkuaikeu du, zai penui bauriak chamdibe ziegene cheuniakme penui tâtew ta du, zai kemuiki cheibe ramme gene piebe kau ramme mâ ngau desi ta du lei. 4, zai puidimbia kemuiki ramme kainam du lei, chidezai â cheuniakme penui tâ, cheuniakbe kuâ sang du cheu desi ta du, zai zai heleu tewchibe name heleume leine je teinakeu gai ’ndu lei. 5, kehube ramme je hing du, zai ’mpuiki ramme ge du tat ’ngngim ze bam du de lei. Tingchabang pe pa pa du, zai tingkaupui pe runne pechu zu kereu lia ze bam gu lei. Ziemmena â pe gu heki betun makbe tat ku deseu. 6, geputria tap du, gechâk kuak pang du, zai dekuaki ge heria zu kamlapbe timrianggua pang du. 7, dezai kedei niamoine ze ’nda pa patbe bam kedei ’mbe helatwang dai du lei. Chidezai chi herui ze â peibepeu Hera lambe helatwang dai du lei. 8, peruanggabe ramme ruage du peruanggabe lei ze Pauruapeu ne kacheu de lei. Pauruapeu perak 12 gu pedum 1 gene 8 changbe. Tokeu da. Pi tew ngga mak ra hang ziene, hangkat hangkat kia lui dezaine, tuakeu mak ke lei be, haimena ze rangsi da lui kam dezaine, haimena ze tuakeu ra de lei. Naka serial number 1 to 6, haimena kia mi kam de lei. Naka pasenabe, kiakeu dai rabe, Hozesuang Pame, Tousem Baptist Church Part 1. Pa deset ge keda rabe hangge Ilungtaule Pame, Shalom Baptist Church, Jalu KB. ne Hozesuangle Zenme, Tousem Baptist Church Part 1. I ne kia rabe sambam zene Pauruabepeu, 12 gu 1 gene 8 changbe. Sampei ne heluivuame je ledeibe. Naimikpui kesiabe ramme wang rabe ge zai, chiramme ge â a lung wangchang ta de lei ze nang acheu rabe tingkum ramme wang i na makbe ge, ningri ting ramme ge ningchu kandampeu ze du chî le lau. Chizene ning hangge, chizene ning hangge naimik kebabe hekeu zai hegi ramme muikeu gai mak ge zeu. Zai tingrui lube chang kemau sungpat dai mak ge zeu. Chipau mai dezai â hekireime kedun gu zai peranchime ’ngkuaikeu du, zai penui bau riak chamdibe ziegene cheuniakbe penui tâtew ta du, zai zina, zai kemuiki sei ramme gene piebe kau ramme â mâ ngau desi ta du, zai puidi ’mbia kemuiki ramme ze kainam du lei, chidezai â cheuniakbe penui ngau desi ta du, zai ’nruine kuâ'nsangne du penui seu desi ta du de lei. Seu desi kai gu zai, heleu tewchime name heleume leine je tei ’nnakeu gai gu, tei ’nnakeu gai ’ndu lei. Kehube ramme ze hing du, zai ’mpuiki ge du tat ngim ze bam du de lei. Tingchâ bang perunne pechu pe papa du, tingkaupui perunne pechu zu kereu lia bam du, zai mâ ka'nchibe leine gakam du de lei. Ziemmena â pe gu heki betun makbe ge tat ku deseu, zai kechaipui hapme puidi ge tat ’ngguak pang ze bam gu lei. Geput ria ze tap du gechâk kuak pang du, zai dekuaki ge heria zu kamelapbe timrianggua pang du, dezai kedei nia moine ze ’nda papatbe bam kedei ’mbe helat wang dai du, zai chi herui ze â peibe peu hera lam ’mbe helat wang dai du lei. Peruanggabe ramme ruage du, peruanggabe lei ze pauruabepeu ne kaseu de lei. Mâ geta leine peruanggabe lei. Thank you. Serial number 8, Ilungtole Pame, Shalom Baptist Church, Jalukie. Hegi mai haimena su. A zi zene Ilungtole Pame, Shalom Baptist Church, Jalukie. I ne pa rabe sambam zene, Keraibe Timothy peruak 4 gu pedum 1 gene 8 kachangbe. Pe peicham. Khrista Isua gu kangguapeu keyibe. 1, airamme ze dei gai ze keteilia gaibe lau. Peize mi ne de nang kahenabe je ngau nna se lau. Kane nang â keneibe dage samsabe tak gene, zai kebambe tak gene, kehungbe gene, zai ka'nchibe lungpungbe tak gene, pi keda ra teiliabe chang lau. 3, I wangkeu mak dane nang â baudime suage raudiakaibe leisisam ramme kiabe ge benai geteiliabe tage tâtewkua bam lau. 4, tâtew ra ning dage kela bamme ze nang ’nning nna se lau. Presbytery ne heba dei gai ze kemeu samchang ze sapat kaibe gene ningchu pei gaibe zeu. 5, Aipau tâ ngeu ramme ze nang tewtat bam lau, siramme ge ning hekui gai ze, chidezai nang ka'ntuabe ze mi haimena ne ngau chi la ra hangge zeu. 16. Ning runne ningchu benai nang mâ keteiliabe ge ze ’ntingchi ze bam lau, chize teimi ze bam lau, chigum tewbe gene ning runne ningchu benai ning sam ka'ngkingme je nang ne tew ’nring gai gu lei. Together. Serial number 9, Ibampeule Pame, ZNBC Tamenglong. Kedakua bam ra, serial number 10, Iramhuile Neume, Mongolong Baptist Church. I ne guazeu tewbe gechîngme, samramme bau, zai wang ai ze bamme ’nteumena dage Khrista zi gene recha gai lei. A zi ne Ibampeule Pame, I ne Zeme Naga Baptist Church Tamenglong gene lei. Zai nakai I ne kia rabe Hera sambam zene, Pauruapeu peruak 12 pedum 1 gene 8 changbe. 1, naimikpui kesiabe wang rabe ge, zai chi ramme ge a lung wangchang ta de lei, ze nang acheu rabe tingkum ramme wang na makbe ge, ning ri ting ramme ge, ningsu kandampeu ze du chi le lau. 2, chize ning hangge naimik kebabe, hekeu, zai hegi ramme muikeu gai makge, zai tingrui lube chângge kemau sungpat dai makge zeu. 3, sipau mai dezai â, hekireime kedun gu, zai peranchime ’ngkuaikeu du, zai penui bauriak chamdibe ziegene seuniakme penui tâtew ta du, zai kemuiki cheibe ramme gene pibe kau ramme mâ ngau desi ta du. 4, zai puidi ’mbia kemuiki ramme kainam du lei, chidezai â, seuniakbe kuâ du seu desi ta du, zai ’nruine kuâ ’nsangne du tew ’nra hak kai gu, zai heleu tewchibe name heleume leine ze teinakeu gai ’ndu lei. 5, kehube ramme ze hing du, zai ’mpuiki ge du tatngim ze bam du de lei. Tingchabang pe pa pa du, tingkaupui perunne pe su zu kereulia bam du, zai ka'nchibe leine ga kam du de lei. Ziemmena â pe gu heki betun makbe ge tat ku daseu, zai kechaipui hapme puidi ge tingguak phang ze ba gu lei. 6, gepeuria ze tap du, gechakuak pang du, zai dekuaki ge heria zu kamelapbe timrianggua pang du. 7, dezai kedei niamoine ze ’nda papatbe bâm kedei ’mbe helatwang dai du, zai chi herui ze â peibe peu Hera lam helatwang dai du lei. 8, peruanggabe ramme ruage du peruanggabe lei ze Pauruapeu ne kacheu de lei, mâ geta leine peruanggabe lei. Pauruapeu peruak 12 pedum 1 gene 8 changbe. ’Ngking ai nibe sewai ’ndime ’nteumena peireige pei Hera ne hingnamaibe chang lau. Amen. Papesenme ge, takeu dai ra, Iramhuile Neume, Magulong Baptist Church. Keda ra, pa 11 ge, Kelingto Ndaime, Mpaningdi Baptist Church. A zi ne Iramhuile Neume zai I ne Magulong Baptist Church gene lei. I kia rabe bam zene, Keraibe Timothy peruak 4 gu pedum 11 gene 16 kechangbe. Pe peirei rabe sam, Khrista Isua guâ ka'ngguapeu kibe. 11, airamme ze die gai ze keteilia gai be lau. 12, peize mi ne de nang kahenabe je ngau na se lau, kane nang kebambe tak gene, zai nang samsabe tak gene, kehungbe gene, zai keneibe gene, zai ka'nchibe lungpung tak gene, pie keda ra teiliabe chang lau. 13, I wangkeu mak tâne nang â baudime suage Raudiak kaibe. Raudiak kaibe, leisi ramme kiabe ge, benai Hera gu sam pau rabe benai keteiliabe ta ge tâtew kuâ bam lau. 14, tâtew ra ning dage rezie pei gaibe ze nang ning na se lau, kane chi ramme ning hekui gai ze. 15. 5. Aipau tângeu. Rimnge, aipau tângeu ramme ze nang tewtat bam lau. Tuada. Pa kereu kat ge ne katakeu de ra, Kelington Daime, Mpaningli Baptist Church. Kada ra hangge, pa kereu kenabe ge, Disale, New Beichumpui Baptist Church. Tingnamai, raitube ge anui je kandambe anui peu Tingwang je tukeu lei, zaine aige, hegua ze tewbe, a gu judgesme ramme, Reverend, Doctor, Pastorme, Church Deaconme, Program Committeeme, zaine aige kanghiame, a zi ne Clinton Daime, i ne Mpaningdi Baptist Church gu representative tew ze Bible kia gai ra da. I Bible kia ra hang kuaipat kaibe ne Keraibe Timothy peruak. Keraibe Timothy peruak 4 gu 11 gene 16. Sampeine Khrista Isua guâ ka'ngguabe peu kibe peruak 11 ge, airamme ze die gai ze geteilia gai be lau, 12 ge, peize mi ne de nang kahenabe je ngau hena se lau, kane nang â keneime dage samsabe tak gene, zai kebambe tak gene, keneibe gene, kehungbe gene, keneibe gene, zai ka'nchibe lungpungbe tak gene pie keda ra hang teiliabe sang lau. 13, I wangkeu mak tâne nang â baudime suage raudiak kaibe leisi sam ramme kiabe ge benai Hera gu sam pauruabe benai geteiliabe tâge tâtewkua ze bam lau. 14, mâ tâtew ra nang dage kela bambe ze nang ning na se lau. Presbytery ne heba die gai ze kemeu samsang ze sappat kai dibe gene ningsu pei gaibe zeu. 15, aipau tângeu ramme ge, aipau tângeu ramme ze nang tewtat bam lau, chi ramme ge ning hekui gai zeu. Chidezai nang ka'ntuabe ze mi haimena ne ngausi le ra hangge zeu. 16, ning runne ningsu benai nang mâ geteilia gaibe ge ze ’ntingsi ze bam lau, chize teimi ze bam lau. Chigum tewbe gene ning runne ningsu benai nang sam ka'ngkingme, nang sam ka'ngkingme je nang ne tew ’nring gai gu lei. Keraibe Timothy peruak 4 gu pedum 11 gene 12. Kiapat kai dibe ge peine herangeudibe pei sang lau. Aigene kam da tua da. Serial number 12, Disale New Beisumpui. Kedakua bam ra Janet Pame, Dege Baptist Church. A zi zene Disale Ndaime, zai aram zi zene New Beisumpui Baptist Church. Zai na kage i ne rasam kia gai rabe sambam zene, Pauruapeu peruak 12 pedum 1 gene 8 kechang, sampei, heluibuame je ledeibe. Naimikpui kesiabe wangrabe ge zai chiramme ge a lung wangchang ta de lei. Ze nang acheu rabe tingkum ramme wang na makbe ge, ning riting ramme ge ningchu kandampeu ze du chi le lau. 2, chize ning hangge naimik kebabe hekeu zai hegi ramme muikeu gai mak ge, zai ting ruilube chângge kemau sungpat dai mak ge zeu. 3, Chipau mai dezai â hekireime kedun gu zai peranchime ’ngkuaikeu du, zai penui bau riakchamdibe ziegene chêuniakme penui tâtew ta du, zai kemui kicheibe ramme gene pibe kau ramme mâ ngau tesi ta du. 4. Zai puidi ’mbia kemui ki ramme kainam du lei. Chidezai â chêuniakbe kuâ du seu tesi ta du, zai ’nruine kuâ ’nsangne du tew ’nrahak kai gu, zai heleu tewchibe name heleume leine je tei'nnakeu gai ’ndu lei. 5. Kehube ramme je hing du, zai ’mpuiki ge du tatngim ze bam du de lei. Tingchabang pe pa pa du, tingkaupui perunne pechu zu kereulia bam du, zai ka'nchibe leine gakam du de lei, ziemmena â pe gu heki petun makbe ge tat ku daseu, zai kechaipui hapme puidi ge tat'nguak pang ze bam gu lei. 6. Keput riâ ze tap du, kechâk kuak pang du, zai tekuaki ge heria zu kamlapbe timrianggua pang du. 7. Dezai kedei niamuine ze ’nda papatbe bâm kedei ’mbie helatwang dai du, zai chi herui ze â peibe peu Hera lam helatwang dai du lei. 7. 8. Peruanggabe ramme ruage du peruanggabe lei ze pauruapeu ne kacheu de lei, mâ keta leine peruanggabe lei. Tuada. Serial number 13, Janet Pame, Dege Baptist Church. Kedakua bam ra, serial number 14, Iralungbe. Mi haimena je tingna ma i. I ne hegua zeutewbe a gu judgesme, leaderme, zai aige wang ai ze bamme ’nteumena. A zi ne Janet Pame, a ram zi ne Dege, i ne Manipur gene wang lei. I ne kuaipatbe Hera sambam ze, Keraibe Timothy, peruang 4 gu, pedum 11 gene 16 changbe. 11. Sampei, Khrista Isua guâ ka'ngguapeu kibe. Airamme je di gai ze geteilia gai be lau. 12. Peize mi ne de nang kahenabe je ngau i na se lau. Kane nang â keneime dage samsabe tak gene, zai kebambe tak gene, kehungbe gene, keneibe gene, zai ka'nchibe lungpungbe tak gene, pie keda ra hang teiliabe chang lau. 13. I wangkeu mak tâne nang â baudime suage raudiak kaibe leisi sam ramme kiabe ge benai Hera gu sam. Hera gu sam pauruabe benai geteiliabe tâge tâtewkua bam lau. 14. Tâtew ra ning dage kela bambe ze nang ning na se lau. Presbytery ne heba die gai ze, kemeu samchang ze, sapat kaibe gene ningchu pei gaibe zeu. 15. Aipau tâ ngeu ramme ze nang tewtat bam lau. Chi ramme ge ning hekui gai zeu. Chidezai nang ka'ntuabe ze mi haimena ne ngauchî le ra hangge zeu. 16. Ning runne ningchu benai nang mâ geteilia gaibe ge ze ’ntingchî ze bam lau, chize teimi bam lau, chigum tewbe gene ning runne ningchu benai ning sam ka'ngkingme je nang ne tew'nring gai gu lei. Amen. Serial number 14, Iralungbe, Katang Beukam Baptist Church. Kedakua bam ra, Ringgang Ilan Riame. Mi haimena je hegî mai i. Raitube ge anui je ka'ndambe, anui peu Tingwang du di ze tua da, pakenabe ge i ne hegua zeu tew ze bambe, a gu judgesme, machaine aige pastor deaconme, program committee leaders chang ze bamme, machaine wang ai ze bamme haimena zu, Hera anui peu Tingwang gu suigu tei lu ze haimena ze salam pei ge lamui lei. Naka ge, i ne sa gai rabe, kia gai rabe a gu sambam zene Pau Ruapeu 12 gu 1 gene 8 kecham ge kia gai gu. 1 ge, naimikpui kesiabe wang rabe ze, zai, chidezai, chiramme ze a lung wangchang ta de lei, ze acheu rabe tingkum ramme wang na mak ge, ningri ting ramme ge ningchu kandampeu ze du chi le lau. 12, 2. Heguang lumpum mi kehingbe ze, duilui kanrabe ria de lei. Chize ning hangge naimik. Chize ning hangge naimik kebabe hekeu zai hegi ramme muikeu mak ge, zai tingrui lube chângge kemâu sungpat mak ge ze, 3. Mige chipau mai dezai. Sorry. Serial number 15, Ringgang Ilen Riame, Laisong Baptist Church. Kedakua bam ra, Ileu Lungbe. A zi â Ringgang Ilen Riame, a ram zi Laisong. I ne ngka kerabe herasam bam. Keraibe Timothy perak 4, pedum 11 gene 16. Pedum 11, airamme ze die gai ze geteilia gai be lau. Pedum 12, peize mi ne de nang kahenabe je ngau nna se lau. Kane nang â keneime dage, samsabe tak gene, zai kebambe tak gene, kehungbe gene, keneibe gene, zai ka'nchibe lungpungbe tak gene, pie keda ra hang teiliabe chang lau. Pedum 13, I wangkeu mak tâne, nang â baudime suage raudiak kaibe leisi samramme kiabe ge, benai Hera gu sam paurabe ge, paurabe, benai geteiliabe tâ ge tâtewkua bam lau. Pedum 14, tâtew ra ning dage kela bambe ze nang ’nning ’nna se lau. Presbytery ne heba die gai ze, kemeu sam chang ze sapat kaibe gene ningchu pei gaibe zeu. Pedum 15, aipau tâ ngeu ramme ze nang tewtat bam lau, chiramme ge ’nning hekui gai zeu. Chidezai nang ka'ntuabe ze mi haimena ne ngauchi le ra hangge zeu. Pedum 16, ning runne ningchu benai nang geteiliabe ge ze ’ntingchî ze bam lau, chize tei ’mmi ze bam lau. Chigum tewbe gene ning runne ningchu benai ning sam ka'ngkingme je nang ne tew ’nring gai gu lei. Amen. Serial number 16, Ileu Lungbe, New Mende Baptist Church. Kedakua bam ra Sui Silen Neume. A zi ne Ileu Lungbe kuame, i ne New Mende Baptist Church gene da. Nka i kia rabe sambam zene, Paurabe peu perak 12 gu pedum 1 gene 8 changbe. 1, naimikpui kesiabe wang rabe ge, zai chi ramme ge a lung wangchang ta de lei ze nang acheu rabe tingkum ramme wang na makbe ge, ningri ting ramme ge ningchu kandampeu ze du chi le lau. Kena. Chize ning hangge naimik kebabe zai hekeu hegi ramme muikeu gai makge, hekeu hegi ramme muikeu gai makge zai tingrui lube chângge kemâu sungpat dai makge, kemâu sungpat dai makge zeu. Kechum. Chipau mai dezai â hekireime kedun gu, zai peranchime ’ngkuaikeu du, zai penui bau riakchamdibe ziegene chêuniakme penui tâtew ta du, zai kemuiki cheibe ramme gene piebe kau ramme mâ ngau desi ta du. Medai. Zai puidi ’mbia kemuiki ramme kainam du, zai chêuniakbe kuâ du seu desi ta du, chêuniakbe kuâ du seu desi ta du lei. Zai heleutewchime name heleume leine je teina keu gai ’ndu lei. Mengeu, kehube ramme ze du hing du, penui ’mpuiki ge du, sorry, ’mpuiki ge du tatngim ze bam di gu lei. Tingchâ bang pe pa du tingkaupui perunne pechu zu kereulia bam du, zai ka'nchibe leine ga kam du lei. Ziemmena â pe gu hekibe tun makbe ge tat ku daseu. Zai kechaipui hame puidi ge tat'nguakpang ze bam gu lei. Seruk. Gepeuria ze tap tu gechâk kuak pang du, zai dekuaki ge heria zu kamlabe timriang gu pang du. Sena. Dezai kedei niamoine ze ’nda papatbe bâm kedei ’mbe helatwang dai du lei, helatwang dai du, zai chi herui ze â peibepeu Hera lam helatwang dai du lei. Teset, mâ keta leine peruanggabe ramme ruage du peruanggabe lei ze pauruabepeu ne kacheu de lei. Mâ keta leine peruanggabe lei. Haimena ne kingriembe zene tuâ da. Serial number 17, Suisilen Neume, IZBC New Jalukie. Kedakua bamra, Isam Neilen Riame. A zi zene Suisile zai I Emmanuel Church, New Jalukie gene. I naka rasam bam kia bam zene, Keraibe Timothy peruak 4 pedum 11 gene 16. Keraibe Timothy peruak 4 pedum 11 gene 16. Airamme ze die gai ze keteilia gai be lau. Peize mi ne de nang kahenabe ze ngau ’nna se lau. Kane nang â keneime dage samsabe tak gene, zai kebambe tak gene, kehungbe gene, keneibe gene, zai ka'nchibe lungpungbe tak gene, pi keda ra hang teiliabe chang lau. I wangkeu mak tâne nang â baudime suage rodiakaibe leisi sam ramme benai kiabe ge benai Hera gu sam paurabe benai geteiliabe tâ ge tâtewkuâ bam lau. Tâtew ra ning dage kela bambe ze nang ’nning ’nna se lau. Presbytery ne heba die gai ze kemeu samchang ze sapat kaibe gene ningchu pei gaibe zeu. Aipau tâ ngeu ramme ze nang tewtat bam lau. Chi ramme ge ’nning hekui gai zeu. Chidezai nang ka'ntuabe ze mi haimena ne ngauchi le ra hangge zeu. Ning runne ningchu benai nang mâ geteiliabe ge ze ’ntingchi ze bam lau. Chize teimi ze bam lau. Chigum tewbe gene ning runne ningchu benai ning sam ka'ngkingme ze nang ne tew ’nring gai gu lei. Keraibe Timothy peruak 4 pedum 11 gene 16 tuâ da. Serial number 18, Isam Neilen Riame, Jungkok Baptist Church. Kedakua bamra, Izeile Kome. A zi zene Nsamneile Riame, i ne Zungkuak Baptist Church Manipur gene lei. Naka i kia rabe sambam zene Pauruapeu. Pauruapeu peruak 12 gu pedum 1 gene 8, sampei. Heluibuame je ledeibe. Naimikpui kesiabe wangrabe ge zai chi ramme ge â lungwang chang ta de lei ze, nang acheu rabe tingkum ramme wang na makbe ge ning ringting ramme ge ningchu ka'ndampeu ze du chi le lau. 2. Chize ning hangge naimikpui kebabe hekeu zai hegi ramme muikeu gai makge, zai tingrui lube chângge kemosungpat dai makge zeu. 3, chipau mai dezai hekireime kedun gu zai penui ranchime ’ngkuaikeu du zai penui bau riak chamdibe ziegene cheuniakme penui tâtew ta du zai muiki cheibe ramme gene piebe bau penui mâ ngau gesi ta du, mâ ngau gesi ta du 4, zai kemuiki cheibe, kemuiki kam ramme du kai nam du lei. 5, chidezai â cheuniakme bau, cheuniakme bau kuâseu desi ta du, zai ’nringkau ’nsangne kuâ du tew ’nra hak kai gu lei. Zai timchawang pe pa papat du, tingkaupui perunne pechu zu kezelia bam du lei. 6. Kehuname hing, kehuname ze hing du zai ’mpuîki ge du tat ’nggim ze bam gu de lei. 6, gepeuria ze tap tu. Gepeuria ze tap tu, kezakuak pang du zai, dekuak gi ge heria zu kamelabe timria guang pang du. 7, zai kedeiniamuaine ze pa ’nda papatbe kedei ’mbie helat wang dai du, zai herui je piebepeu hera lam helat wang dai du lei. 8, peruanggabe ruage du mâ geta leine peruanggabe lei, ze Paurapeu ne kacheu de lei. Mâ geta leine peruanggabe lei. Paurapeu peruak 12 gu pedum 1 gene 8 changme pa kai dibe ge peize Hera ne kahingnambe tew lau tuâ da. Serial number 19, Izele Kuame, Jingning Baptist Church. Kedakua bamra, Namzeile Mpame. I ne heguatewbuibe, a gu samramme, a pui, a peu, a sikina, zai wang ai ze bambe. A zi zene Izeile Kuame, zai i Jingning Baptist Church gene lei. Zai chunage i ne kiagai rabe sambam zene, Keraibe Timothy peruak 4 gu pedum 11 gene 16 changbe ge kiagai gu lei. 11, ai ramme je die gai ze keteilia gai be lau. 12, peize mi ne de nang kahenabe je ngau na se lau, kane nang â keneime dage samsabe tak gene, zai kebambe tak gene, kehungbe gene, keneibe gene, zai ka'nchibe lungtak pungbe gene pie keda ra hang teiliabe chang lau. 13, I wangkeu mak tâne nang â baudime suage rodiak kaibe leisi sam ramme kiabe ge benai Hera gu sam pauruabe benai geteiliabe tage tâtewkua bam lau. 14, Tâtew ra ning dage kela bambe ze nang ning na se lau, Presbytery ne heba die gai ze, kemeu samchang ze sapat kaibe gene ningchu pei gaibe zeu. 15. Aipau tâ ngeu ramme ze nang tewtat bam lau, chi ramme ge ning hekui gai zeu, chidezai nang ka'ntuabe ze mi haimena ne ngauchî le ra hangge zeu. 16. Ning runne ningchu benai nang mâ geteiliabe ge ze ’ntingchî ze bam lau, chize teimi ze bam lau, chigum tewbe gene ning runne ningchu benai nang ning samkangkingme je nang ne tew ’nring gai gu lei. Keraibe Timothy peruak 4 gu pedum 11 gene 16 changbe. Hera sam ka'nchibe kiapat kai zai seu gai dime mi haimena rege, Hera gu kahingnambe pei wangchang lau. Amen. Serial number 20, Namzeile Mpame, Kangnam Part 3. Kedakua bamra Ramdeibe Richard Neme. A zi ne Namzeile Mpame, i ne wangbe bam zene Kangnam 3 Baptist Church Herakianga Assam gene lei, zai i ne ngka ra kuaipatbe sambam zene Pauropeu peruak 12 pedum 1 gene 8. Paurop pedum 1. Naimik pui kesiabe wang rabe ge, zai chi ramme ge â a lung wangchang ta de lei, ze acheu rabe tingkum ramme wang na makbe ge ning ri ting ramme ge nang chu kandampeu ze du chi le lau. Pedum 2. Chize ning hangge naimik pui kebabe hekeu zai hegi ramme muikeu gai mak ge, zai tingrui lube chângge kemâu sungpat dai mak ge zeu. Pedum 3. Chipau mai dezai â, hekireime kedun gu zai peranchime ’ngkuaikeu du zai penui bau riakchamdibe ziegene hecheuniangme penui tâtew ta du zai kemuki cheibe ramme gene piebe kau ramme mâ ngau desi ta du, pedum 4 zai ’mpuidi ’mbe kemuiki ramme kainam du, zai ’mpuidi ’mbe kemuiki ramme kainam du, chidezai â cheuniakbe kuâ du seutechi ta du, zai ’nruine kuâ ’nsangne du tew ’nrahak kai gu, zai heleu tewchibe name heleume leine je teina keu gai ’ndu lei. Pedum 5. Kehube ramme ze hing du, zai ’mpuiki ge du tatngim ze bam du de lei. Tingcha bang pe pa pa du, tingkaupui perunne pechu zu keleulia bam du, zai ka'nchibe leine ze gakam du de lei. Heziemmena â pe gu heki betun makbe ge tat gu daseu, zai kechaipui hamme puidi ge tat'ngguak bang ze bam gu lei. Pedum 6. Kepeuria ze tap du, gechakuak pang du, zai dekuaki ge heria zu kamelabe timriangguak pang du. Pedum 7. Dezai kedei niamai de ze ’ndapatbe bam kedei ’mbe helat wang dai du, zai chi herui ze â peibepeu Hera ram helat wang dai du. Pedum 8. Peruanggabe ruage du peruanggabe lei ze Pauropeu ne kacheu de lei, mâ geta leine peruanggabe lei. Pauropeu peruak 12 pedum 1 gene 8 keu ni peireige Hera kangnambe peichang la. Anui naka nâlangbe wang di da, serial number 21, Ramdeibe Richard Neume, Mendeu Baptist Church, wang ze peting kau ru lau. Blessed afternoon to one and all. I ne a gu zeu tewbe a gu judgeme, Reverend, pastors, ministersme zane aige baudime wang aibe ze hamna ze pei dai da. I ne kia gai rabe sambam zene, Keraibe Timothy peruak 4 gu pedum 11 gene 16 sangbe kia gai gu. Sampei ne, Khrista Isua gu ka'ngguapeu keyibe. 11. Airamme ze die gai ze geteilia gaibe lau. 12. Peize mi ne de nang kahenabe je ngau na se lau. Kane nang â keneibe dage samsabe tak gene, zai kebambe gene, kehungbe gene, keneibe gene, zai ka'nchibe lungpungbe tak gene pie keda ra hang teiliabe chang lau. 13. I wangkeu mak tâne nang â baudime suage raudiak kaibe leisi sam ramme kiabe ge benai Hera gu sam paurabe benai geteilia gaibe ta ge tâtew kuâ bam lau. 14. Tâtew ra ning dage kela bambe ze nang ning na se lau. Presbytery ne heba die gai ze, kemeu samchang ze sapat kaibe gene ningchu pei gaibe zeu. 15. Aipau tâ ngeu ramme ze nang tewtat bam lau. Chi ramme ge ning hekui gai zeu. Chidezai nang ka'ntaube ze mi haimena ne ngau si le ra hangge zeu. 16. Ning runne ningchu benai nang mâ geteilia gaibe ze ’ntingchi ze bam lau. Chize teimi ze bam lau. Chigum tewbe gene ning runne ningchu benai nang sam ka'ngkingme je nang ne tew ’nring gai gu lei. Thank you all. Kia mi le he. Namai tew da, nai kumang tew za anui Bible kia litbe gene lui de lei. Hang kai kat mene kia zun kia gai de lei. Tokeu de lei. Haimena ne ga Bible kia gai dibe hangge ’mba keu rei ge lei. Kia mi kam de lei, zaine peize kia si bi bi bam ra de lei. Herasam kanchibe kia gai, seu gai dime haimena reige pei. Hera ne kahingnambe pei sang lau. Zaine, Youth Department, ZBCA, peize herui sie ge du, zai bum sie ge du, ’nchu su di su bam ra de lei be. Rangsi gai de lei, zaine ne ka. Tatkeu dibe ge, tâtewkeu dibe ge, aige. Anai ne tewmau de sui bam gu de lei, bam zai ’ndu, nangnui lung yibe ne. Zaine Hera benai nangnui ne lun gai ra de lei be. Rangsi gai de lei. Tokeu de lei. Tu da. Ta zu gaime, zaine kiai dibe, participantsme leine du, ketuabe pei gai lei, kia mi ze kia gai da. Bam chum, Bible bam kechum ze memorize tewbe ze hungsang ku lei, anui ne pie lu ze ning seu kela bam de lei. Ze penui gu effort ze kai lu ze penui ’nren ze kiai kau de lei, tuakeu de lei ’ngnui bamme, sorry, sorry, rakellumme lu ne, a ta ka da. Peize kiai dibe ze, memorize tew dibe ze peize ngai dai mak ra hang. Zaine anui seueime lei ze, peize, anui reige lei ze, peize hingnam mai ra hang, anui gu luipat ra hangge, naka gu session lui ra hangge, kelum mai ra hangge, anui gu village chairman, Rangraipeu, Kechingme, ne anui hangge kelum mai lei pau taiwang la. Chairman ne peize namram hangge hingnam mai ra, Bible kiai dime leine reige peize Hera gu hingnam, peize Kechingme gu ratuibe ratuai ra, chuna service, chuna gu anui pelangkat lui di u da, tingmuî dezaine anui tatkeu dai rabe 5:30 to 8 PM tatkeu dai gu da, chige ta zuai ramme, i kia dai lak ka program ngau kam di leu da, acheu lu ze program ge gia kai lu ze, saume gu churchme, saume gu membersme, wangchang makbe bam dizaine, anui dage le rang tau ai lau, anui hangkat hangkat peu pero lei lak ti kau, peube ze sau wang mei, sau wang mak mei ze, matbe ze mat hungsang de lei ze na kie dibe ziegene, cheube ziegene, arambe gu church memberme, azang du leader hangkai de lei, kane leuse du pa hangge wangchang lakbe bam dibe ziegene, namai program ge zau lu mak ke lei, cheube lei ze, at least inform tew gai lau, cheube lei ze kiam mai dai lei, kau lau ne anui, zena kekie ge, hangsangme penui gu exam ziegene, mâ ziegene wangchang makbe bam di lei, chize anui pelo pelo gene peu dai hungbe ziegene, chize du, haimena du, kiam mai dai de lei. Apau ne kelum zun, nai lu ze apau session ne, lui di gu da. Kelum ba ri mai ke. Hulang dilangbe ge pampau tewbe Rapeu, kengambe Hera damaibe Khrista, nang su kelum lei. Nang kungbe ka'nggiabe di lei. Anui gu youth department ne mâ tâ tatkeu dibe tingchu gene chu ze ne kachangbe nang ne kangzang tew bi ze, tâ tewwangbe leine ge tewphui ting gai de lei. Hingnam mai rabe peu â Khrista nang de lei. Nang ne tewkeu dibe leine peireige, kesuai kemau ga ze, Hera gu tewkeu di peireige nang gu hingnam kedibe pei wangchang gai lau. Sumai namai, talung dai rabe gu pikim ze, kete kedi, tewlangbe leine ge aisuayibe luilung ze, ’nto chu ze tew ngam ra nang ne hingnam pei gai lau. Kekie mang peibe peu, kepeu mang dawaibe Rapeu, kengambe peu, Nazarethpeu Jisu Khrista i tei lu kelum ze kie de lei. Amen. Tew da, tu da, chuna ne anui loken tak lu ze, mâ tew lu ze raki, anui guazi ze wa dai ra da. Ge judgesme, leader tewme, kiaime leine reige pei ze ra ne namai da. Anui youthme leine du ketuabe pei ge lei, anui helame nggeukime mâ mâ ge tandeu mak ra, anui ram Women Societyme nisa ban bau lei ze strict tew sang ze lamui, zene youthme wangme leine penui discipline bam ze, bam zun zun ze, hall ge ntau zun zun ze, tawai ze bam ziegene, tuâ de lei, sebe program committee pia gene lei ze, rang du ai da. ZBCA choir memberme nai, stewardme leine, baudime tat leu si du, nangnui bam dia kai rangge, aigene rang sie da de lei. ZBCA choir membersme nai, stewardme leine, nangnui heleu si du bam dia kai rangge, nangnui je rang sie ze lamui lei.